Дзӕуджыхъӕуы хӕстгонд цӕуы проект Фыранчы раздӕхт Ирыстонмӕ. Йӕ фӕлгӕты горӕты администрацийы цур сарӕзтой фыранчы бронзӕ фӕдтӕй фӕндаг. Акцийы архайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады, ӕрдзхъахъхъӕныны управленийы, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ, арӕнхъахъхъӕнӕн управлени, компани «Русгидро»-йы экологон къорд «Фыранчы бархионтӕ» ӕмӕ ӕндӕр организациты минӕвӕрттӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ бон уыд администрациимӕ фӕндагыл фыранчы фӕдтӕ сфидар кӕнын. Бронзӕ фӕдтӕ скодта скульптор Цхуырбаты Олег. Акци аразджытӕ фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дӕр цӕрӕгойы бронзӕ фӕдтӕй саив кӕнын. Проектмӕ гӕсгӕ та хӕстӕгдӕр рӕстӕг Сочийы экспертизӕйы фӕстӕ фыранкты хъӕдтӕм ауадздзысты. Плантӕ нӕм ис ӕмӕ ацы аз сырдтӕ куыд сласой ӕмӕ сӕ ам куыд ауадзой нӕ хӕхты ӕмӕ ам куыд ӕрцӕрой, уыцы хъуыды нӕм ис. Мӕ ууыл архайӕм. Мӕ стыр бузныг, абон чи бацархайдта уыцы хъуыддагыл, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Мах стыр ӕхсызгон мӕ Русгидрӕ стыр ахсджиаг хъуыддаг здахы уыцы хорз хабармӕ, цӕмӕй нӕ Ирыстоны ӕрдз рӕсугъддӕр-рӕсугъддӕр кӕна ӕмӕ нӕм цы сырдтӕ уыдис, уыдон фӕстӕмӕ куыд рыздӕхой, мӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, мӕ сӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ куыд райа уыцы хорздзинадӕй, уый тыххӕй.